Burada da şu an gördüğünüz gibi sürprizi içinde kek varmış. Evet. Bu nasıl bir şey böyle? Bu içindekiler ne Meltem abla? Elma. Aa! Bu da çok güzel oluyor bak. Vay vay vay. Hemen onu da yapacağım Güzel şimdi. görünüyor. Bunu da yapacağız. Kolay mı Mutfağımın bunların? bir taraftan. Çok kolay. Çok güzel bir kek hamurum var. Tamam. Sodalı bir kek hamuru bu. Harika. Nasıl kabarmış? Hemen. Evet, çok güzel kabarıyor. Bereketli oluyor. Bir tek Derya'ya sormak lazım. Elmaların içine oymak zor mu Derya? Yok değil. Yok, Ben de değil, kolayca değil mi? oydum. Yani kaba koyacağına şahane Evet. oyulabiliyor. 4 tane yumurtası var. Büyükçe Tamam. bir kap olduğu için 4 yumurta güzel bir ölçü. Güzel olur. Hı hı. Yaklaşık 2,5-3 bardak kadar da un alıyor. Evet. Ama şekeri 1 bardak koyuyorum. Sütü var, maden suyu var. Çok güzel. Sıvı yağ var. Onlar da birer bardak ve kabartma tozu ve vanilya var tabii ki. İlk önce şekerimle şöyle şöyle güzelce Mustafa bana bir tane yenisini alır. Aynen. Değil mi? Hemen. Tamam, süper. Güzelce yumurtamı çırpıyorum. Kek yaparken geçenlerde de konuşmuştuk. İyice beyazlayana kadar, şekeri eriyene kadar diyorum. Ama şu anda vakit almamak için ben o kadar çırpmayacağım. 4 adet yumurtam var. 1 Evet. su bardağı toz şeker, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, yarım çay bardağı maden suyu, 3 su bardağı un, 1 çay bardağı kakao, 1 paket kabartma tozu, yine vanilya, 6 adet elma içi soyuldu, 1 su bardağı pudra şekeri ve 1 su bardağı yine un var. Sosu için ve üstünü süslemek için de ayrıca tarifleri var. Şimdi onları da vereceğim birazdan. Bir taraftan ben sosu olan malzemeleri bunu karıştırırken sana vereyim Ve ki tamam, tabii ben de bir onları yapayım. taraftan pişsin. Ne varmış sosunda hemen okuyayım ben. Tamam. 2 paket çikolata var. Evet. Oo. Bak, çikolata burada eridi. Eridi. Benmari. 2 paket krema var. Biraz muzur. Yarım çay bardağı sıvı yağ var. Vay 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 vay. 1 su bardağı süt var. Süt de geliyor şimdi. Sütünü de koyuyorum. Evet. 1 yemek kaşığı nişasta var. Yine 1 yemek kaşığı kakao ve yarım çay bardağı şeker. Nişastamız geldi. Evet, şekerimiz geldi. Oh. Evet, kakao ve sıvı yağ ekliyorum. Bu aslında bu kekte kullandığım çok güzel bir dolgu kreması. Bu kekin Bunu aynı- her yerde kullanabilirsiniz. Evet. Şimdi kakaosunu ilave ettim. Kabartma tozu ve vanilyasını koyuyorum. Oh, keke bakar mısınız? Mükemmel. Şöyle güzelce Aşkım, bir çırpıyorum. blender'ı çıkarayım mı sana? Benim mutfak robot aletlerim var yani. Yani yok değil. Vardır senin, Çeyizimiz olmaz olur mu oldukça kuvvetli. çeyizimiz? Şimdi buna elim alıştı. Güzel oluyormuş sapsızda. Ah, Mustafa bak, daha hızlı çarpıyorum. daha yakın. Tamam, Aynen. süper. Şimdi yavaş yavaş ununu ilave ediyorum. Oh, yardım edebilir miyim sana? Olabilir. Peki. Şöyle. Ne kadar un gelecek aşağı yukarı? Yani yaklaşık o fazla. Yaklaşık 3 bardak, 2,5-3 bardak kadar un. Gayet güzel bir kıvam oluyor. Onu şeye vereyim. Onu Tamam, ben bu alayım. yeter bence. Tamam. Onu sana verelim, sen ondan şeyini karıştır. Aynen. Ay, orada Çünkü ben o sosu önceden yaptım. Mustafa acele et der, çabuk der, bir şey der. Aynen. Onun için ben önceden bir tur sosumu yaptım, ama bizi seyredenler tabii sosu nasıl yaptığımızı görsün diye şu anda ikinci sosu Ebru'cum karıştırıyor. Evet. Ama o sos bizde ziyan olmaz efendim. Çocuklar onu kaşık kaşık yer. Değil mi? Kaşıklanmış, parmaklanmış mı derseniz, ne isterseniz hepsi mevcut bizde. şu an. Şimdi nasıl yapıyorum? Hemen onu gösteriyorum. Şöyle Kek diktim. hazır. Evet, kek hazır. Kek hamurumuz hazır. Evet. İyice karıştı bütün malzemeler birbirine. 4 yumurta var. Yağ var, kabartma tozu var. Her Evet. şeyimiz hazır içinde. Şimdi Bir birazcık de unu soda var. var. En önemlisi bu kekte. Evet, çok güzel kabarıyor. Biraz pudra şekeri serpiyorum. Unu şöyle harmanlıyorum. Ve elmalarımı Aa, ona buluyorum. Biraz pudra şekeri, biraz un. çok güzel. Ve onları böyle kabıma diziyorum. Hafif o pudra şekerinden lezzetli bir kıvam alıyor elmalar. Bak bak bak, çok güzel bir şeye benziyor bu. Evet evet, nar bak, Ay, kapaklı kapaklı nar. nar nasıldı? Hepsini de biliyor ama. Nasıl yedik onu? Güzeldi değil mi? Çok Onların güzeldi. içine çikolatayla doldurduk. İçine nar koyduk, muhallebi koyduk. Ay, çok Mükemmel güzeldi. bir tarifti. Gerçekten güzeldi. Yani şöyle bir top 10 listesi yapsam top 10'dan top 50 falan var bizde yani. Değil mi? Hani kesinlikle hiçbirini birbirinden ayıramam. Ve tabii ki bu sürprizi içinde kek sosuyla beraber pişiyor. Üstünü süslemek için de fıstık tozu ya da fındık ve benzeri bir Evet, takım ne şeyler. isterseniz.
Şöyle Hindistan bak, cevizi, her şey güzelce olabilir. koydum. Şimdi hemen ellerimi silkeliyorum. Evet. Sosun hazır hayatım. Sosum hazır. Şimdi sosumu da dökeceğim Göbek bu fırına atmaya girerken. başladı. Göbek atmaya başladı. Şimdi onu istersen altını şöyle alayım Aldım. kenara. Hah. Senle beraber Ay geldim. kekimizi Aralara mı dökeceğim, ne yapacağım? şimdi Üstüne gelecek şöyle mi? yapalım. Bak. Dibine koyup Birazını içine dök. oturacaksın. Evet, birazını dök. Hah. Şimdi biraz dur. Tamam. Ay çok güzel. Damlayanlar benimdir. Tamam. Şimdi evet Yandan, aradan. yandan O geldikçe. şimdi dağılır. Oo. Çok güzel oldu. Sürprizi bu yani. İçinden elma çıkıyor. Evet, elmanın içinden de çok güzel bir çikolata çıkıyor. Dur, birazcık buradan döktük mü? Dur, hemen toparlarım ben. Tamam. Tamamdır. Vay. Müthiş. Şimdi efendim bu fırına gidiyor. Görmüş olduğunuz gibi fırında güzelce kabarıyor. 40 dakikada nefis bir kıvam alıyor. Nefis bir kek oluyor. Diğer taraftan da sevgili Ebru'cum görmüş olduğunuz gibi sosumuzu hazırladı. Evet. Sosu şimdi bu yapmış olduğun pişmiş olanın içine mi koyalım? Pişmiş Meltem olanın Hanım? içine koyacağım. Bir yiyelim yani değil mi? Şunu Evet. bir görelim. Şimdi yani. bunu böyle fırına atıyorsunuz. Ay, çok güzel. Yaklaşık 40 dakika kadar pişiyor Peki, fırında. peki. Tamam mı? Ay, çok Şöyle güzel tarif aldım. yalnız. Hani biraz meşakkatli gibi görünse de Ya bunun meşakkatlisi Derya şey diyor. Elmaları soymak kolay da elmaların içine oymak falan, böyle kaba koymak gibi ya. Belki o birazcık sizi yorabilir. Ya da Ama ona olacak 5-6 üşenebilirsiniz. tane. Ama o da 6 tane elmanın içine oymak o kadar da zor bir şey değil. kesinlikle. Bir taraftan Sile sile gene yapıyoruz, hale bir olduk, taraf. mutfağımız hazır. Şimdi mutfağımız hazırsa Hemen keki şöyle alayım. şunu şöyle koyayım. Eyvah, en heyecanlı Bakayım. an geldi. Bakayım sosuna. Ne kadar pişecek bu kek fırında Meltem 40 abla? dakikada çok güzel pişiyor. Şimdi Oo. bu elmalar var ya. Soğuyacak mı, sıcakken mi konulacak? Sıcakken de koyabilirsiniz. Hiçbir mahsuru yok. Bu elmalar böyle çikolatalı elma kapçıkları gibi müthiş bir şey olacak yani. Çok güzel olacak. Ekipten kim tatmak ister bilmiyorum Sence? ama Baksana, herkes güzel el kaldırdı. elmada. Yani Herkes bunu bir el kere kaldırdı. herkesin yardım edeyim mi Meltem? Evet, abla? ben Bir dakika, elin sanki niye yanacak. bazen böyle Şöyle yapalım. göbeklerine. Oh, çok güzel oldu ama. Şöyle yapalım. Oldu mu? Tabii tabii. Ayrıca da şey, yetmezse ikinci bir tane var. Şunları da kapatalım mı üstünü? Sosumuz da ziyan olmasın. Biraz da bunun üstüne. Vay. Şimdi bunun altından gerçekten ne çıkacağını bilemezsin, tam sürprizli. Abi bir de çikolata daha bitmedi lütfen. Bunu da, çikolata sosunu da şöyle üzerlerine Ha, gezdiriyorum. şimdi bayılacağım galiba. Bu enerjiyi ne yapacağız sonra, bunu yedikten sonra? Şöyle alayım. Üstüne gezdiriyorum. Tabii bunu bir miktar, birazcık soğuması lazım. Evet. Biraz soğuduktan sonra. Allah'ım. Müthiş. Yani çikolataya doyarsın gerçekten. Değil mi? Çikolataya, kakaoya, keke ve o baştan çıkarıcı lezzete doyarsın burada gerçekten. Kesinlikle. Hani güzel bir tatlı yemek istiyorum, ne yapsam derseniz uğraşın, yapın bence. Tarifleri her zaman olduğu gibi kendine iyi bak sayfasında, Meltem Açıkel sayfasında efendim takip edebilirsiniz. Yayını kaçırdıysanız, sonunda açtıysanız bize eğer bu tariflerin, her akşam Show TV.com.tr'de kendine iyi bakın, yeni bölümleri yüklenmekte. Oradan takip edebilirsiniz. Çok güzel. Şimdi Mustafa Hindistan cevizi mi yoksa Ay, fındık mı? Bir ondan mı yapsak? Hepsi harika duruyor. Tabii bu böyle 6 kişilik gibi olduğu görünse de bence bu Yok ama büyükçe bir dilim büyükçe. oluyor bu. Evet. Yani o bir taneyi yeme, bir taneyi 4 kişi falan yersiniz. Mustafa tek başına yiyebilir belki Ah. ama biz seninle ikimiz pay ederiz. Şimdi bir tanesini çıkartalım mı? İçinden Hadi nasıl çıkartalım. Ay çok heyecanlı. Şöyle. Çıkartalım ve bakalım.
kesip bir servis tabağına koyalım. Zevkle. En beklediğim an bu an. En beklediğim an. Bu Bütün arada ekibin tavuklu en beklediği pizzamızı an. şöyle göstermek istiyorum. Peynirler erimiş aslında, getirebilirim biraz. Baksana Meltem abla, Ay, olmuş evet. mu sence? Alayım mı? Neredeyse. Evet evet. Neredeyse alınabilir. Elini yakma. Şöyle. Bunu da bir son final halini görmüş olalım. Çok güzel. Ya çok güzel kokuyor çocuklar, bakın gelin. Oh, mis. Gerçekten mis. Harika. Buyurunuz. Efendim nasıl keselim? Şimdi Dur, şöyle eline dur vermeyeceğim bakayım. Tamam, elime verme. Buyurun. Şimdi şöyle Vah, tekin kestim. güzelliğine bakın. Böyle kestim. Şimdi spatula ile, bu tabii çok büyük bir dilim, kabul Evet. ediyorum. Dur şöyle ya. Sana. Harika görünüyor gerçekten. Heyecan yaptım. Dağıtmadan çıkartayım diye. Çıkarırız çıkarırız. Sanki bir şeye daha mı ihtiyacım var şöyle. Dağıtmadan çıkarmak için. Bravo. Şöyle aldım. Çok büyük tabii. Çok büyük. Hemen böyle keke öne bakar geliyorum. mısınız? Müthiş bir şey. Hemen geldim. Vay vay Bir vay. de ortasını keselim bakalım. Nasıl bir şey olacak? Ya Meltem abla, yok artık, yok böyle bir şey. Ay, ay, Bak ay, elmaların ay. üstüne nasıl aktı çikolatalar. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Müthiş bir tarif Güzel oldu. değil mi? Vallahi canınız çekmiştir diye tahmin ediyorum. Yapınız, Vallahi. yiyiniz. Çok Müthiş. güzel. Vallahi ben yiyeceğim. Ben de. Evet, tam da yayın da devam ediyor bir taraftan. Kendine iyi bak, devam ediyor efendim. Eğer tarifleri aldıysanız Meltem ablaya bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bu pizza olmuş durumda mı şu anda? Bence olmuş. Bütün ekip saldırabilir. Herkes yiyebilir. Evet, harika. Ve devam ediyoruz efendim. Ellerine sağlık sevgili Meltem. hoş Canımsın. geldin. Senin ellerine Bir sağlık. tanesi. Çok çok mersi.